Maka han jeuet han. Allah Taala nyan hana. Sebab pakon? Itulak lé akai geutanyoe teuk apabila Allah Taala nyan hana. Itulak lé akai tanyoe. Pakon? Nyoe banmandum ka na. Nyang geupeujeuet lé Allah Taala ka na. Maka wajéb bak akai geutanyoe, Allah itu wajéb ada. Jadi, nyang ka u likot, Selasa nyang ka u likot, ka na keusimpulan bak geutanyoe bahwasanya hukum itu terbagi kepada tiga. Yang pertama, hukum akal. Hukum akal itu na lhèe boh peukara cit. Pertama, wajéb. Nyoe wajéb nyoe wajéb bak akai geutanyoe. Nah, makna wajéb nyoe, barang yang tidak boleh pada akal oleh tiada sesuatu tersebut. Hanjeuet bak akai geutanyoe keu hana sesuatu nyan. Nah, tapeugah Allah Taala itu ada, wujud. Makna wujud itu ada. Maka han ikab bak akai geutanyoe keu hana Allah Taala. Ha. Han ék ipike lé akai geutanyoe, óh takheun Allah Taala nyan hana. Pakon? Karena akai tanyoe ka deuh jikalon nyoe banmandum nyoe geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka hana mungken, ha, nyang peugét nyan hana. Barang nyang keunong peugét ka na. Ha, nyan keusimpulan wajéb nyang ka u likot. Ha, arti jih han ék iteurimong lé akai geutanyoe. Makna itu wajéb na bak akai geutanyoe. Allah Taala itu ada. Nyan keuh makna wujud. Ha, maka wajéb bak akai geutanyoe keu na Allah Taala nyan. Kemudian mustahil meunan cit, ya. Ha, han ikab lé akai geutanyoe, sifeuet nyan na bak Allah Taala. Tapeugah Allah Taala nyan bodoh miseue jih. Han ilop lé akai geutanyoe, mustahil. Itulak lé akai geutanyoe. Meunyoe tapeugah Allah Taala bodoh, teungku hanjeuet alam nyoe. Hana geutanyoe. Meunyoe tapeugah Allah Taala itu bodoh, maka itulak lé akai geutanyoe, han ék iteurimong lé akai geutanyoe. Óh tapeugah Allah itu bodoh, maka bodoh itu sifat yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa Taala. Karena itulak lé akai geutanyoe. Nyan keusimpulan nyang keudua. Kemudian harus saboh teuk, ata lhèe boh bunoe. Wajéb, mustahil, harus. Makna harus nyoe mungkin. Boleh jadi Allah menjadikan, boleh juga tidak Allah jadikan. Mah tanyoe ka na pakriban, teutap itu mungkin bak inan. Harus Allah Taala. Tanyoe nyoe barang nyang harus na, walaupun ka na. Na tanyoe nyoe bak akai geutanyoe jeuet na jeuet hana. Hana wajéb bak Allah Taala, hana mustahil bak Allah Taala. Óh geupeuna, óh geupeuna geutanyoe. Nyan makna harus bak Allah Taala. Ha? Ai. Ngak that. Nyan dibaca peugah. Dibaca tak peugah dah, ya kan? Nyan meunan mati. Nyan ka na keusimpulan mati. Alhamdulillah, ha? Ka na keusimpulan, wajéb, mustahil, ha? Harus. Banmandum nyan ilmu akal. Ka. Nyang keudua, hukum syarak, ilmu bak syarak. Na wajéb, sunat, haram, makruh, mubah. Nyan hukum fikih. Wajéb kon wajéb Allah Taala. Wajéb nyan bak hukum syariat. Berarti berdosa apabila meninggalkan, berpahala apabila dikerjakan. Itu wajib pada hukum syariat. Hareuem lagèe nyan cit, berdosa kalau dikerjakan, kemudian berpahala kalau ditinggalkan. Nyan hareuem berarti bak syariat. Kemudian na sunat. Sunat nyan berpahala kalau kita kerjakan, makruh tatinggai. Hana peue-peue cit. Oh, tatinggai. Kemudian lawan jih na makruh. Makruh itu berpahala kalau kita tinggalkan, ya kan? Nyoe tapeubuet hana berpahala. Kemudian nyang keulimong nyan mubah. Makna mubah nyan harus cit. Ha, makna harus nyoe jeuet tapeubuet, jeuet han. Óh tapeubuet hana geujok pahala, óh tatinggai pun hana geujok desya. Ha, nyan harus lam huköm syariat, harus lam huköm syariat. Ka, kemudian na huköm adat, na peuet boh peukara. Pertama, meuikat ada dengan ada. Barang nyang na deungon nyang na. Na, lagèe peugah malam nyan, na troe deungon teubak na pajoh bu, na bandua. Jadi tanyoe cit ureueng golongan na. Na teumayang, na puasa, na ceumeucue, na. Golongan na, ya kan? Ha, maté boleh peugah peue. Na inoe, na deuk, pakon, na keu na troe, sebab na pajoh, na pajoh bu. Ha, nyan keu contoh. Nyang keudua, meuikat ada dengan tiada. Na deuk deungon teubak hana pajoh bu. Bunoe na bandua. Na troe, pakon na troe, bak na pajoh bu. Jinoe hana, na saboh, hana saboh. Pakon na deuk, kareuna hana pajoh bu. Nyoe huköm adat bak jih nyan. Walaupun na sidroe dua, nyang troe hana payah pajoh bu. Na nyang troe hana payah pajoh bu, nyan laén ceurita teuh. Ha, kemudian nyang keulhèe meuikat tiada dengan ada. Ha, ya kan? Meuikat, ya kan? Nyang tiada dengan ada. Ha, peue contoh hana dengan ada, ya kan? Ha, hana ileumèe, ya kan? Oh, nyan jih mandua hana. Meunyoe bak tiada dengan tiada, hana ileumèe dengan hana tabeuet. Ya kan? Tiada hangoh dengan adanya air. Hana angoh meunyoe na ié. Angoh. Meuikat hana dengan na. Hana angoh sebab na ié. Ai tagun bu. Tagun bu. Hana angoh sebab na ié. Sebab nyoe tu aju angoh. Ha, nyang mantong na ié hana angoh lom. Oban ka trok, oh, angoh. Berarti hana, meuikat hana dengan na. Hana angoh dengan sebab na ié. Ai nyan huköm adat nyan. Biasa jih nyoe lagèe nyan. Ha, pakon na luka, karena na sikin nyang tajam. Ha, kemudian pakon hana luka, ya kan? Karena hana sikin nyang tajam. Ha, lagèe nyan lah berarti. Nyan bak adat meunan. Berarti bak adat nyan, ada dengan ada, ada dengan tiada, kemudian balik tiada dengan ada, kemudian tiada dengan tiada. Ha, nyan huköm adat. Ka, kembali kepada huköm akai bunoe. Wajéb. Wajéb bak Allah Subhanahu wa Taala bersifat dengan sifat wujud. Makna wujud nyan ada, cit na Allah Taala. Ha, betul lakée teuka cit na Allah Taala. Cit na, cit na. Ha, ka cit na. Ha, berarti paling peugah cit ada, memang ada Allah Taala. Maka na nyan na bak zat, kon na bak sifeut. Engka gura lom. Ah, wujud sifeut. Maksud wujud nyoe wujud zat, kon wujud sifat. Wujud zat, diri Allah Taala. Makna ada ini adanya Allah Taala, droe Allah, zatnya Allah Subhanahu wa Taala. Kon sifeut inan. Kon wujud nyan wujud sifeut, tapi wujud zat. Mai tanyong igoe, Teungku, wujud kan sifeut, sifeut Allah Taala wujud, qidam, maka kan sifeut 20. Tanyong igoe. Nyan sifeut 20, ya kan? Cuman sifeut Allah Taala nyang wujud. Makna wujud, wujud zat, kon wujud sifat. Ha. Maka yang wajib wujud itulah zat Allah. Maka wujud itu sifat untuk mengenal Allah Subhanahu wa Taala. Karena zat Allah Taala han deuh takalon, maka geubeutuwilah droe Allah Taala itu dengan wujud sifat. Wujud nyan keupeue keu sifat. Ha, karena hana deuh zat Allah Taala, maka wujud ada itu adalah sifat Allah Taala, hakikat wujud itu wujud zatnya Allah Subhanahu wa Taala. Ha, kiban teupeugah. Nyang keu lagèe nyan. Bebe jeuet tu. Kiban teupeugah ya. Wujud nyan, nyang geupeugah wujud, makna wujud itu ada. Ada itu ada zat. Allah Taala nyan na, zat Allah Taala itu ada. Zat nyang wajéb wujud. Meunyoe zat tanyoe, ié, apui, angén, tanoh, zat tanyoe nyan hana wajéb wujud. Mungkin wujud. Makna mungkin nyan han jeuet han, jeuet na, jeuet hana. Tapi meunyoe wajéb wujud, han jeuet han Allah itu beuna. Nyan mak akai. Maka wujud nyoe wujud zat. Han jeuet han zat Allah Taala itu wajéb ada. Han jeuet han. Mak akai kita. Mak akai kita nyoe. Maka wujud nyoe wujud zat, kon wujud sifat. Nyan bèk meucawa teuh. Nyan wujud nyan meusifat. Nyan meucawa bacut nyan, ya. Ha, wujud nyoe wujud zat. Memang wujud itu sifat. Wujud nyoe idang bak zat, bak zat Allah Taala. Lagèe putéh, ha, bak lôn peugah, bak lôn. Putéh, bajèe putéh lôn nyoe, nyan kan iduek bak ija. Meunyoe hana ija, hana pat duek, maka sifeuet putéh nyoe idang bak zat, bak ija. Ha, maka sifeuet na Allah Taala nyoe iduek bak zat Allah Taala. Maka na nyoe, sifeuet na nyoe sifeuet zat, wujud zat. Kon wujud sifeuet. Hang kujeuet keu tang-tang that, keu ureueng bani beungèh-beungèh that teuh. Ha, nyang geupeugah tang bileueng-bileueng teuh. Kiban? Na zat, na sifeuet, na buet, na teuma, ka peuet boh na. Kon meunan. Inoe nyang peureulèe peugah wujud nyan peue? Wujud zat. Ha. Berarti adanya wajib, ya kan? Wajib, wajib, wajib wujud zat Allah Taala. Nyan meunan. Wajib wujud zat Allah Taala. Gimana peugah? Maka nyang na nyoe zat, nyang ada nyoe zat Allah Taala, nyan nyang wajib. Atau wujud nyan kan sifeuet wajib, kon sifeuet mustahil. Meunyoe mustahil lawan jih kan adam. Tiada zat Allah, droe Allah Taala hana. Maka adam itu adam zat. Nyan mustahil ketika tapeugah Allah Taala nyan hana. Diri Allah, droe Allah. Maka wujud nyan sifeuet nafsiyah. Kon salbiyah, kon ma'ani, kon ma'nawiyah. Nyoe keuh seubab geupeugah wujud itu sifeuet nafsiyah. Nafsi itu diri, droe Allah Taala. Na zat, lagèe tanyoe, na tanyoe, na zat. Na droe tanyoe. Ha. Maka wujud Allah Taala itu wujud zat. Wajéb bak akai, kan? Bak akai geutanyoe, Allah, zat Allah Taala nyan wajéb na berarti. Zat nyang wajéb wujud. Meunyoe tanyoe peue, zat nyang mungkin wujud. Makna mungkin peue, jeuet na zat tanyoe, jeuet hana. Teuma hana peungaruh bak akai tanyoe. Na lôn uroe nyoe peue peungaruh bak gob mah hana. Allah Taala peungaruh, nyoe hana Allah Taala, hana alam nyoe. Rayeuk peungaruh. Ya, aku kri. Nyoe hana tanyoe, hana persoalan. Hana faedah. Hana faedah, hana tanyoe, hana manfaat bak gob. Hana pih han jeuet keu mudarat gob. Tapi meunyoe Allah Taala hana, nyan ka jeulaih mandum nyoe hana. Nyan wajéb berarti. Wajéb na Allah Taala. Sebab nyoe ka na. Hana mungkin na keudroe nyoe, nyoe hana toh, nyoe hana toh pula. Nyan berarti zat Allah Taala, diri nyang Allah Taala itu wajéb ada. Berarti harus na zat ilèe. Oh, harus na zat ilèe. Até baru peuduek sifeuet ateueh zat. Karena sifeuet nyoe berhajat kepada zat. Walaupun zat hana teutu'oh. Nyoe zat nyoe pun zat nyang kadim, nyang azaliyah pada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, zat nyang kadim, kadimah bukan kitab dia. Ya kan? Ha, zatiyah, kadimiyah. Nyang azaliyah tiga tu. Bacut tahu nyang leubeh kureueng makna kadim deungon azali. Nurul, ada teh? Teh aja. Ada. Mana lagi dua? Satu lagi, satu lagi. Kak Kasim. Nah, nah. Sedekah bak Teungku Aan, po saboh. Apa namanya? Tampol. Teungku susu, ya. Nah, kiban, kiban lé. Nyoe paham nyoe lé. Ya kan? Ha. Cit taboh-taboh jih. Bèk le-le that. Beujeulaih lé wujud nyan. Maka nyoe wujud, nyoe wujud zat, kon wujud sifat. Walaupun wujud itu satu sifat. Kamoe peugah ada itu droe Allah Taala zat. Nyan kamoe peugah. Nyang keujeuet wujud nyoe sifeut nafsiah. Pakon geupeunan sifeut nafsiah? Karena wujud itu ada, ada diri, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsun nyoe diri. Droe Allah Taala. Maka na nyoe na droe Allah Taala, kon peue-peue laén, cit zat droe Allah Taala. Nyan geupeunan ngon sifeut nafsi, nafsiah, kon sifeut salbiyah, ma'ani, apalagi maknawi, maknawiyah kon. Berarti wujud nyoe wujud zat. Maka zat nyoe keuh nafsiah, dirinya Allah Subhanahu wa Taala. Dirinya Allah Subhanahu wa Taala. Hana mungken droe Allah Taala, meunyoe Allah hana, han ék pike lakée geutanyoe, pakiban cara na alam nyoe. Hana mungken na keudroe. Ék mungken HP nyoe na keudroe. Hah? Teungku Rahmat na keudroe. Ban tabuka WC ka na Rahmat Boy na. Tabuka laén, ka na Teungku Repan roti na. Ya kan? Na keudroe-droe na, tak pernah ho cit na keudroe, na mungken. Berarti ada itu ada orang menjadikannya. Siapa menjadikannya? Allah Taala. Allah Taala. Ha, maaf, maaf, susah amat. Berapa, nah? Ha. Jadi laju. Ha, nyan ka, ya. Ha. Nyoe nyang peureulée peugah peue inoe? Nyoe wujud, wujud zat. Ha, nyoe cit bacut-bacut jih. Ha, wujud zat. Zat nyoe zat nyang qadimiyah, qadim. Azaliyah peugah sigoe. Makna qadim nyoe cit ka awai na. La awwalalah, hana awai baginya Allah Taala. Nyoe makna qadimiyah. Azaliyah lagée nyan cit. Azaliyah nyan sesuatu nyang hana awai. Droe Allah Taala hana meuawai. Nyoe tanyoe na wujud tanyoe, ada kita diawali oleh tiada. Awai ka hana tanyoe, dudoe geupeuna. Berarti ada kita itu diawali dengan tiada. Allah Taala la awwalalah, hana awai, cit ka na Allah Taala. Itu qadimiyah, qadim. Nah, qadimiyah, zatiyah, nyang qadimi, nyang qadimiyah, azaliyah lam tiga tu. Makna azaliyah nyan sesuatu nyang hana awai baginya Allah Taala. Itu makna azaliyah. Bak azalinya Allah Subhanahu wa Taala. Makna azali nyan bak droe Allah Taala. Ha. Kalam azali, kalam droe Allah Taala. Kalam nyang zati, dirinya Allah Taala secara kalam nafsi. Bacut tahu. Nah, beda ibarat itu. Nyang di paling banyak enam tu ini. Ha, puna kementanyong enak. Hana meucéh nyang nyoe. Berarti nyan kana kesimpulan, wujud nyan wujud zat nyan, kon wujud sifat. Walaupun sifat, wujud nyan satu sifat daripada sifat 20. Wujud kan sifat 20 nyan. Nyan sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafat, sampai mutakalimun, nyan sifat 20. Walaupun wujud nyan sifat 20, tapi wujud nyan kon wujud sifat, tapi wujud zat artinya. Ha, nyan bedakan bacut-bacut nyan. Ha, nyan kata, nyan taturi Allah, taturi Allah Taala. Ha, meunan. Ha, até-até, bacut-bacut, bacut-bacut. Até-até lé, ya. Ha, bacut-bacut jih. Ha? Bèk ka karat. Ha. Brat meukalot na. Brat ke? Brat dah meukalot. Ada dua buku. Brat meukalot. Brat meukalot. Nyang keu nyan tugaih lôn. Kiban teuka muphom. Nyang keu tugaih lôn mati. Kiban cara beumuphom. Nyan kan tugaih lôn berarti. Ha, ulang lom. Ka. Nyoe kan sifeut nyang wajéb. Rifan. Ha. Rahmat, eh. Nyoe sifeut 20. Nyoe sifeut nyang wajéb bak akai geutanyoe teuntang sifeut Allah Taala. Nyang peurtama wujud. Oh geupeugah wujud, wujud toh nyan, wujud, makna wujud itu ada. Siapa ada? Zatnya Allah Taala. Nah. Keujeuet oh takheun, "La ilaha illallah." Nyan la nyan kan nafi. Ha? Nafi. Bui peunafi na. Ha? Ha, keujeuet bak habéh peunafi na. Nyan habéh peunafi ngon Allah Taala na. Ha, jadi teutap zat Allah Taala nyan na. Nyang tapeunafi teuh, nyang tapeunafi, ya kan? Tuhan nyang hana berhak taseumbah. Sementara Allah Taala nyan keuh Tuhan nyang berhak disembah. Ha, maka wujudiyah ya, wujud. Wujud nyan, maka lam la nafi nyan itamong limong boh. Ha kan? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu binafsih. Nah, berarti peulagah wujud. Ada Allah Taala, hana tapeunafi. Habéh banmandum bak la ilaha illallah. Berarti zat Allah Taala nyan beuna nyan. Nyang keujeuet, makna wujud inoe, wujud zat Allah Taala. Makna ada itulah dirinya Allah Taala itu ada. Berarti kesimpulannya pu, ah, geupeugah wujud Allah Taala nyan na. Nyan meunan. Nah, berarti Allah Taala nyan na. Berarti kesimpulan jih Allah Taala wujud, geupeugah wujud nyan, wujud Allah Taala nyan, na Allah Taala. Na mantong. Bèk panyang nak pikir. Takot luroh peudong. Jangan hayut dah luroh peudong. Oke, apa? Berarti wujudnya, makna wujud itu kan ada. Ada itu, ada Allah Taala. Na mantong berarti. Ha, adanya Allah Taala. Nyan makna wujud. Bak sifeut wajib. Berarti peue wajib bak akai tanyoe na Allah Taala. Karena wujud pun itu ada. Maka han jeuet han. Allah Taala nyan hana. Sebab pakon? Itulak lé akai geutanyoe teuk apabila Allah Taala nyan hana. Itulak lé akai tanyoe. Pakon? Nyoe banmandum ka na. Nyang geupeujeuet lé Allah Taala ka na. Maka wajéb bak akai geutanyoe, Allah itu wajéb ada. Nyan meunan mantong. Ha, berarti rot nan, rot wujud nyan, makna wujud itu ada, berarti adanya Allah Taala, adanya Allah Taala.